Ah, jõudsingi vist kohale. Ma jätan vist need asjad siia. Ja mul vist armurit oma linnas väga vaja ei ole ja seda pühalööki. Et see oli ikka päris pikk reis siit tagasi oma linna. Aga päris hea on tagasi olla. Ega see maabumine ka siin väga kerge ei olnud siia torni otsa. Aga vähemalt nüüd selle tornil on mõte ka, et... Oi, Keebi, kui ta sina siin. Oh, tere. Kas sa nii kaua nüüd olnud oled? Meil on siin suured probleemid. Ja ma käisin rändamas päris kaugel. Meil on siin, jaa, skulgikutsujad täpsemalt. Skulgikutsujad? On ennast sisse seadnud ja üritavad siin mingid monstrumeid välja kutsuda. Vau. Ja ma nüüd lugesin siit raamatust. Täpselt kõik klapib nii, nagu ma ka arvasin ja teadsin. Okei, nii et sa oled neid veel näinud, ja kui neid kutsujaid nii-öelda. Need kutsujad on siin ja nad üritavad neid monstrumeid jälle kutsuda siin. Assa, kas me peame nad hävitama siis või? Sa võiksid suure kamba jälle kokku kutsuda ja tulla sinna minu vana lossi juurde. Ah, sinu lossi juurde? Kas sa oled seda näinud? Vist oled näinud? Ma umbes vist tean, kus see on, aga ma päris kindel ei ole, aga ma kutsun siis kamba kokku ja eks siis peame minema uurima seda asja. Jaa. Sa arvad, et nad on juba midagi teinud või sa tead, kus nad on või? No siin on igast märgid olemas. Mul on oma väike mõte nendega. Eks ma täpsustan järgmine kord, kui sa suure kambaga tuled. Okei, teeme nii. Jarpsiku võid ka kaasa võtta. Jarpsiku. Näda tulebki juba. Jarpsik kuulsid, sa võid ka siis kaasa tulla, aga... Aga ta vist hästi ei oska lennata mul tunne. Noh, pole hullu. Ma lähen vaatan, kas ma oskan veel. Pole ammu lennad. No selge. Nägemist kui ta. Mis asja ma pean nüüd mingi... Kamba jälle kukku kutsuma. Siin ikka... Käib korda ära, on kohe mingid suured tüübid platsis ja kohe peab hakkama tegutsema, nii et... Keeks kutsume kamba kokku. Ma jõuan vist ka keebi, kui ta jõuda siin. Ma pean ilusti jõudma siia. Oh, oletegi kõik kohal juba siin. No tere keebi, kui ta. No tere, leidsid ka lõpuks aega. No ja ma siin kutsusin kõik kohale, aga näed, ise jään iljaks. Väga hea, olete nüüd kõik siin kohale jõudnud. Kes istuda ei saanud, saab seista. Meil on siin nüüd jälle suured jamad, et pimeduse manajad ründasid seda lossi mul siin. Ja nad teevad siin mingid väga kahtlasid asju. Ja nad ründasid lossi ka? Nad ründasid seda lossi ka. Ja ma enam vähem tean, kus nad asuvad, kus nende see pesa asub. Okei, kas me läheme sinna siis või? Nüüd kohe varsti lähme sinna, võtke kõik, sööge kõhut täis, võtke varustust, mida tahate, mul on siin kappides varustused, enderpearlid. Oh, enderpearlid. Enderpearle vast läheb vaja, nii et... Meil on... Vaatame, pange varustus valmis. Aga mida me siis oodata võime sellest jamast? Kuhu me lähme üldse, mis me teeme? Me lähme ühte mõisa. Seal on mingid tumedad jõud ja me hakkame sealt otsima. Okei, peab ikka täis. Kahtlasid. Kui leiate midagi kahtlast või huvitavad, natuke teada, siis vaatame edasi. Joosep, kas ma võiksin ja nähtamatud korra laenata? Mille jaoks? Mis sul vaja on? Tuhine kaasa. On kaasas. No, kus sa läksid? No, tule, räägi korda. Tee valmistage nii kaua, las Dragon siis räägib, mis ta öelda on. Näeme, sponsoreerime. Nüüd saavad kaks potionit. Või kolm päe. Ta andis, et Dragon andis mulle mõtte pähe ja mina tegin need. Hea töö, Keiko. Kas me läheme nende hobustega, mis seal all on või? Jaa, see on hea mõte. Kus kui... Jaate, ma kaotasin su ära keebi, kui toh. Nii, ma olen siin... Nad kõik läksid üles keebi, kui toh üks alla.
Raamid on natuke aeglasemad kui hobused. Lähme sinna kuuskede poole. Okei, väga hea. Siin päris kaugel hobusega tulemiseks. Me juba näeme seda. Raga, kas sa tahad üksama sõita? Siin on mingi sõdur, siin on mingi sõdur. Ma lähen olen koos Kuidoga jala. Koguneme siia, kogunege minu juurde. Kuido. Ma ei tea, kus... Kus on sinu juurde? Ma näen teid. Ma näpuks näen. Ma näen siin mäe otsas. Lähme uurime natuke seda. Jah. Kuido juhib. Kõik Kuido järgi. Kuido juhib. Jah. Ärge keegi ennem sisse minge, kui Kuido ei ole käskust andnud. Nii, oot. Enne kui te sisse jooksete nii sama. Kulge, ma jäin kinni. Kõik oled. Oh my god, siin on juba... Osa, juin. Nii, regroup. Oi. Ukse juude. Selle rumi puhtaks praegu nüüd. Ma tean, et vibud teevad nendele väikestele lendavatele rohkem damage'it kui see mõõgad. No jah, aga see on raske meilida. Ja ma tean. Ta on nüüd, kus see kuri ammasega inimene on? No, kus need tondid on? Kuski siin nad on. Siin ruumis. Kelle hea idee oli panna need läbi seinade liikuma? Minecraft. Ma ei tea. Oi, sorry. Kuna see ei ole väga hea idee. Oh my god, kui palju see on neid tüüpe on. Ma ei tea, ma ei ole kedagi näinud. Oh my god, siin on mingi räid. Läheme teiste juurde ilusti, oleme koos. Siin on mingi tüüp, kellele sitab selles. Siin on mingi minibass. Need tüübid ei mõista nalja ette vaatas. No tulge appi, okeebi kuida, siin on mingi tugevam tüüp. Oi, sorry, ma jälle. Oh my god. Ma olen päris tugevad. Julge. Oi! Maha äkki kedagi. Oi, vabandust! Tulge siia sisse pääsu juurde, siin on kuskil mingi maakella. Ma ei tea täpselt, kus ta on. Siin võib olla üks mingi väga tugev vastane, mul on sükkud on. Oi. Tüüpiline, sa käisid teisel pool ära või? Olge. Kõik teised käisid juba ära teisel pool. Suitud käis ja keepid ma nägin teid, ma nägin, et pooled meist läksid reaalselt teisele poole. Okei. No aga siis me oleme esimese koduse tühjaks teinud just või? Ei ole teinud. Kui hambur? No ma ei saa lüüa, kõik kees on. Ma saan... Ärme löö ühte vastat korraga. Okei. Üks tüüp on... siin on veel tüüpe. No me ei oska kuulda kõik. Oi. Ma olen surnuks! Ma pean seda tüüppi, et ta surma saaks jokkaitsi. Kaua teid surem! Ma olen teise kodusega. Siin dammi teevab, peab olema siin. Holy shit! Siin on veel mingi tüüpe. Kuri Amber, kaks tükki, tere Kuri Amber. Ma olen siin Simoga kaas. Oi, sa teid, Pekki, seal ei jooksid ette. Neil on skulk! Crap! Kus ta on? Neil on calibrated skulk sensor käes. See on mingi tarkulik! Holy crap! Oh no! Tahke ära! Mingi elu tugev näid! Palju elu! Kõrma ei saa! See on mu eestiga lõpetaja! Bring back Potter! Okei, teisel kursul on väga! Oi, kui palju neid on! Ossa! Super teleport! Neid on liiga palju! Ta tuli appi ka nõile tamma! See nõial on instant mingi region! Ta oli juba instant region, nii peate ta tegema, tapma enne, kui ta jõuab regioni panna. Jaa, aga ta oli infinite tõlud. Peaaegu. See ei suuda ma juba või? Vanglas käisid teda, onju. Kuulge, aidake nõidiga. Teda ei stotter. Oi! Mul on abi vaja, et seda nõida tappa. Kus ta nõid on? Vaata, hell, mis toimub. Oi, nõidugi tüüpi üles. Nii, keebi kuid on siin. Siin on totam. Siin ma asun totem. Keegi vist suri ära siin, jah? Kas kellegi totemit on vaja või? Anna totem. Mul ei ole veel vaja. Mul on vaja totemit käes. Kas kellegi on totemit vaja? Ma annan sulle totemit. Miks ma tulen pidevalt? Kes ei oska lüüa? Kus tõlas sa saab? Näe, ma leidsin mingi taimu lägi. Ma ei tea, mul pole fire resistance'i peal. Kas me oleme kõik tühjaks teinud teisel ja esimese kodus? Ma kukkusin. Okei. Vajalikud asjad põlema. Oot, siit saab üles veel tüübid. Kus? Mul on tootemilt kui vaja. Siin. Ma võin trepp üles veel. Ma leidsin trepp üles. Aga ma olen mingi raamat kogu. Mingi raamat. Ma olen tühjaks teinud selle. Kus need tulevad? Kus see lull? Kus need hambad tulevad? Või mis iganes on? Mingi glitch. Kas siin saab süüa? Söökla on siin. Pitsid on elusöökla. Ette vaatust ära sisse roni hüppa siia. Võiksid peaksid ära suurema korra. Kus te kõik sinna üles saate? Mingi siin üleval pole kedagi rohkem ju. Ja üleval on, paistab tühi olevat. Alumine ka. Mul tundub, et see on... Aga siin nagu...
energia tuleb nagu kuskilt alt poolt. Need kõik minu peal. Okei, kõik keebikuidu juurde. Kus keebikuidu on? Minu juures. Juures. Oli. Millised läpi juures sa oled? Aia, keldris oleks hea menna. See, kus see pea uks on. Kus see keldris? Kõik pea ukse juurde. Kõik pea ja ukse juurde. Seti taga on midagi. Magic. Ma leidsin maagi ülesse. Siin taga midagi. Repi taga on jah midagi. Oot, ärge oh, sisse oh. Minge, olge ette vaatlikud. Oh, what? Tulge treppi tagant alla. Kõik illusioner. Oh, nii, lähme sinna järgmisesse ruumi. Sinu Warden, mis sinu Warden? Illusioner. Lähme ruumi. Ukra! Asa, mis asjad need on? Ma jään uksi lahti, Mis siin toimub? Asa jõudu. Head aega. Oh, pimedus. Pimedus tuli. Oi! Tapke! Kordelt läheb juba! Tule, ma vaidin! Ei ta korda nüüd. Ei, aitäh. Kus nad on? Ma ei näe isegi neid. Ta on nurgas. Sai surma! Super! Pealöökik annab teie klõuga neile. Raamat! Nii. Ootud, ärge edasi minge enne kui keebi kui ta ütleb. Siin on mingi... See on mingi tekst. Nii raamat juba. Mis on teksti? Mis on anke keebikuidule või mulle? Mis keebi raamat? Las keebikuidu tuleb ette. Las keebikuidu tuleb ette. Need tapame väikse, mis siin ringi liiguvad. Isegi, oota, kas Stotter on siin? Mina olen siin. Stotter, mine vaata ka seda raamatut igaks juhuks. Sina kui püha tekstide tundja, siis võibolla sa oskab midagi öelda. Okei, vaatame. Norius, Augus. Anna ma joo. Oh, Antsi tahaks sellegi. Ravi alkjus, Liviole, Valleja. Ma siin on midagi üles. See on sukkene iidne keel. See mingi tšupa keel. Kas sa tunned seda? Ladina keele. Ladina keele. Vana inimene, ma pean tuletama meelde kõike neid. See kõlab nagu mingi loits. See kõlab nagu mingi osa on nagu loits. Ja mingi osa on nagu sissejuhatus mingisugusele asjale. Okei. Tundub vähemalt olevat, et... Oxygen, sinu trident hõljub ümber sinu pea. Missugu, kuidas nagu peab olema? Norius, Taugus, Numajol. Ta on nagu täis kuu valguses. Kuskil on neid vees! Ravi Alpus, Liviole, Malnea. Siin taga on... Midagi. Otsige nuppe jõud sinuks. Vist maa külge tunne jõud. Oota, las Totte räägida. Siis! Ja siis Maltas, Atiomion, Ventoela, Barnuolia, Ahernus on vist tõesti... Ma võibolla tean, mida tegema peab. Ja lõpus, kui nagu ma aru saan, lõpetuseks peab ütlema Labla, Kalo, Reinirinius, Aheilia, Auxaujus. See on tõesti midagi väga-väga tumedat. Mina arvan on see, et see, kes iganes selle raamat on siin nüüd ehitanud või kirjutanud. Jõud, lõppe! Temal on mingisugused plaanid, mingi suured plaanid. Okei. Midagi ta tahab üles äratada või tekitada siia. Okei, aga liigume edasi siis. Tundub õige. Soovitan võtta raamatu kaasa äkki. Jaa, võtta kaasa. Võta seda kaasa, sa oskad lugeda seda. Raamat kaasa, jah. Saad meile meelde tulla. Kuule, päris hea. Lisaks Ender Võlurile on meil nüüd kleerik ka täitsa olemas. Ega kellelgi seda ebasurma tootlemist. Võlurgi juba läinud on. Siin saab surma, siin peab veidi hüppama vist. No, mina ei saa surma, ma olen nagu rauas ehitatud. Aga jätke meelde, kui te näete vastaseid, siis ärge kohe rünnake. Oot, siit läheb edasi. Siin on siks kurja. Siit läheb edasi, tüüp. Lolja! Ärge sinna pimedusse hüpake. Siit saab edasi. Ma olen juba pimeduses. Lähme tagasi ülesse. Nii, tulge siia alla. Oota, siia alla on üks kurja hamburg, kelle me peame ära tapma. Lähme vaatame, mis siin on üldse. Tõnab välja nagu mingi lõid on siin. Musta maagi ala. Kõne nii kurja hamburg. Okei, see on kohe kindlasti nüüd loits. Ilmselt siin täpselt selle jaoks. Asa! Jah, tundub küll nii. See tundub küll mingi maagiline ring, jah? Täiesti äige. Nii väga hea, üks nõid siin ootada. Siin on väga tumedad jõud. Mis kulk on siin? Õõgab seda tumeduse energia. Nii, nähtamatu, ma löön teiselt poolt. Tule kellegi parem! Sa
Pühalõõk! Okei, see sai surma. Mis siin on? Oota, kus see vunker kadus? Keegi on... Oota, midagi on elus juba. Kas te nõidu sõite kätte? Jaa. Oota, aga siin mingid väiksid lendavad ju veel. Ei, vunker on eluti. Kus ta on? Ta on mingid varem. Kus ta on? Kus see vunker on? Seda ma arvasin. Laavas, ta on siin laavas. Millises laavas? Vaadake siia, ma hüppan. Aa, seal. Ta on seal kõndi või? Ärge surma saage. Vana riik on nii. Puido, aga sa tahad fire resi. Okei. Asjad põlesid. Ossa, mis siin on? Oota, keegi läks juba alla või? Ma antsin fire resi. Aitäh. Ma ei saa aru, mis siin toimub isegi. Kuulge, Kuido juhib, teised järge... Ja kestab ainult 3 minutit. Liigume siit natuke alla, aga las Kuido läheb ees. Jaa, lähme ära kaupa, ärge kuhu surna. Minge võib veel alla. Ma uudistan seda ringi nii kaua. Minge. Kas läheb suuramaste tekstiga kokku ka kuidagi? Ma liigun natuke alla siit. Ära Okto... Oi. Keegi tegi Ender Matti. Ostab! Okei. Kuido juhib. Mitte midagi, saa aru. Nii, tulge aegi siit alla. Siit läheb redel ja... Tüüpiline auto. Nevastane. Vastane. Kuule, kuri on Kõik on alla tulnud. Jaa, ootame kõiki alla. Keegi edasi ei lähe. Keebikuido, ootame keebikuido järgi, tema teab kuhu. Jaa, meil on kõige viimane. Oi. Kiibikus on see mängu aju meil siin. Jah. Keegi edasi ei lähe, tüübid. Kes see läks juba? Ärge. Me ei tea, kes keda me ette võime näha. Kas kõik on all? Ennem edasi liigu kõik. Okei, kõik on all. Kas Stotteri ei üles praegu? Jaa, olen siin. Olen kõik kaasa. Super. Nii, liigume aegliselt edasi. Keebikuido läheb kõige ees. Joosep, panna teada, kus saavad potionid otsa mu juurde anda. No, minge tehke oma tööd. Ai, sorry, panin kellegi põlema. Assaa! Ei, pole hullu, saabki natuke jõusti jääda. Tüübid, ärge pakke sinna! Kuido, mäletad sellest enda maagepowerit käest, mida ma rääkisin. Ma ei näe mitte midagi, kui te siin ütlete karjakülis. Ma panin vee alla. Aie. Okei. Oh, siit saab alla, jah? Või, see on ikka tugev. Väga hea. Oi, ma näen deep darkina. Kas kogu saab blokki panna sinna vee alla? Oi, siin näeb karmiks rea. Oi, mis siin veel on? Assa, siit läheb alla veel. Ossa on nuis. Kuido, kas sa mäletad sellest endi maagega poweritud käest? Appa! Mis tegi? Raun nagu maa! Aga te läksite juba täitsa alla, okei. Oi, siin... Oi, mind löödi alla või? Oi, ma kuksin alla! Teete tüübil! Okei, tähendab, ma tulen üles tagasi, ma ei hakka riskima selle. Me lähme alla niimoodi, et me liigume vaikselt alla, mööda seda vett või redelit. Ja kui me oleme all, siis me ei liigu eriti ja me oleme kogu aeg kükitades. Nii, hakkame üks aval minema. Nii, oota, ärge... Vaadake selle taga, kus ka enne. Jookske ära, tärad ülesse! Oh no, nüüd on pekkis. Jookske! Ülesse! Taganeda! Oi, suitled! Sinna läheb pooli kaas. Jääb on, et ta 8 minutit rahule, siis kaab enema. Oh my days! Oh, tüübid! Suur boss on siin! Minema! Kuidas spawnis? Jookske ära, kellel elu on vaikselt! Hästi vaikselt! Olge täitsa vait! Keebi kuida! See ongi see, kelle sa rääkisid või? Meil lihtsalt soolajuvi läheb lihtsalt! Tunnel seda maagi! Tõnneks ei saa nii kõrgele lüüa! Mida? Järgmine neemale ei meelitatud! Tüübid! Kui te tulete alla, on ju? Siis sneakige ja tulge siia taha. Oh no! Ei. No!
ma arvan , et oleks , ma arvan , et äkki plaan oleks selline , et proovime eemaldada kõik need skulksensorid ära ja siis hakkame lootima . okei okay, , teeme nii . see asi on täielik kaos . Gordon pääses ülesse , Gordon pääses . aga vähemalt keemiapõidul oli õigus . sa paned siia üles ka . siin on tõesti midagi alles . ta paneb siia ülesse . väga kaugele , nad saavad mingi üle 30 ploki kaugele . ma ei näe , ma tuleksin ülesse . oh , ma näen . Sotter , mine . mine , Sotter . oh , mis asja , kuidas see Gordon . Ossa , ei vaene Sotter . no Sotteril ei ole täna hea päev . energia hakkab juba otsa saama . ma olen küljes kuulnud , lugesin , et see . Stotter vastab Liderated by Sonic Crystals . ta ikka nuusutab . keegi vist selle pesus käinud . point on selles , kui te olete teda juba närvi ajanud , siis ta on tükk aega närvi , siis on veel kaua parem . raske on sinna sisse saada . jaa , ei no see on täielik kaos siin praegu . pesus käinud . tundub , et need sõdalased ei ole harjunud koostööd tegema siin . jah , ma vaatan jah . ta vist hakkab rahunema , aga . õppida veel . jaa . Stotter , kas sa õnnistaks mind Octomani poolt ka ? äkki see kord läheb õnneks ? no nii , no olgu , kui te seda soovite siin , siis . ta nuusutab . oo , kallis Octoman . ma tahaksin kasutada sinu jõudu siin praegu , sinu abi . oo , me oleme siin uues maailmas  ning meil on vaja sinu abi siin . palun õnnista neid vägilasi , neid rüütleid , neid valguse rüütleid , kes võitlevad siin tumedate jõudude vastu . oo , Octoman , sinu jõudu vaja nüüd . hakake ükshaaval vaikselt alla tulema ja jääge redeli juurde . kuulsite jah ? ja ei kuku , see teeb häält . keegi juba sai kristallidele ligi või , tüübid ? andsin teemantid , ma tahaks neid endale . see tüüp sai surma või ? kuule , kas ma pean kutsuma sind täisnime järgi keebikuidu või saan sind lihtsalt kuidu kutsuda ? oi , mis ta nüüd nii lihtsalt . oi , sa leidsid atlase kera , oi . okei , oota , ma võtsin praegu enda kätte selle . oota , tulge eest ära korra , mis asi see on ? mis asi , oota , tulge eest . oota , mis asi see on ? see sinine kera siin või ? jaa . manaklats . üks kaevas veel alla . see on manaklats , tüübid . kes pannis uue vardeni ? näete , ma panin need mõlemad siia kasti . keebikoidu , tule vaata ka neid . oo , päris palju kulda on siin . see kuld , eks need olid . valgust siia , siis ma saan lugeda neid asju , vaadata . nii , vaata , ma panin ühte kasti siia need mõlemad . mis sa oskad öelda nende kohta ? manaklats . no see on , ma päris täpselt ei saa aru , mis see on , aga see on ikka mingi väga võimas asi . Atlase keraga . sellega mul siuke tunne , et me saame terve maailma kaardi lahti omale . Orden on ikka olemas . see , kes seda loeb , see saab teadmised . Kuule , selle Atlase keraga vist peab midagi tegema ka . Äkki sa saad seda kuidagi võimendada mingi energiaga , siis me saame kera. Lahti nagu midagi . äkki see Atlase kera on kuidagi seotud selle raamatuga , mis me leidsime . väga huvitav , et see üldse siin nende käes on . aga Guido , võta see Atlase kera enda kätte siis praegu . ja vaata , kas sa saad sellega teha midagi . Ja see ülejäänud loot jääb ka näppi sinna . kui sa jõuad sinna . ülejäänud loot on suht , ma ei tea , tavaline kraam , et võtke , mis te tahate . kuule , aga Guido , sa ütlesid , et me saime põhimõtteliselt kraami kätte või ? mul ei tunne rohkem , et siin oleks midagi , aga ma tulen siia kindlasti tagasi . me peame siin põgenema vist . ja tõmbame tagasi . see asi läheb täitsa käest ära ju . lähme vaatame , mis me saime . aga me saime siis kaks maagilist eset põhimõtteliselt siit . me saime Atlase keda ja manaklatsi . ma arvan , et nendel kahel esemel on midagi seost selle raamatuga . meil on ikka see spell . Stotter , sina võtsid raamatu ka enda kätte , onju ? no võtsin jah , aga selle sõi nüüd Vardan ära .
Sul on kogu see info peas olemas, nii et... Jah, seda nüüd küll ma võin selle, seda ilmselt nüüd siin, ütleme, kergelt järgi teha. On tunne, et see ring siin ongi mõeldud selleks, et avada mingi müstiline silm, et näha terve maailma, kus kõik on ja mis kõik on. Ma usun, et see on Octomani silm. See ei ole Octomani silm. See on peaaegu tasuta X-ray. Kuule, aga see võib olla tõesti hea. Äkki pane see keskele siia, vaata mis juhtub. Pane see äkki Atlas keskele, vaata mis juhtub. Oh! See läks elendama. Elendab, ma ei näe. Jaa, ma ei tea, mina näen, et see elendab. Ma ei tea, võibolla ei näe. Jaa, ei, elendab siin, jah. Aga mul on tunne, et vaja siis neid maagilise sõnu vist öelda, va? On sul need ikka õigesti peas? Sul on au. No ütle mingid suvalised maagilised sõnad, vaatame, kas sa teed. Ei, no ma suvalise ei ütle, üritan ikkagi siin tuletada meelde. Ma tegelikult tean küll ühte siukest valgustavad tegelikult. Ma ei saa aru muidugi, see on tavaliselt valguse ringis tehakse selliseid asju, aga antud hetkel see on mingi tumedate jõudude ringis siin. Vaatamegi valguse ringi nagu loits ka siia sobib. No vaatame. Okei, ma ütlen esimese ringi ja siis proovime, vaatame, kas see üldse reageerib. Ja kui ei, siis proovime kõik koos seda, et oleks maksimum nagu energia suunatud antud siis seadeldisele. Maximus Gravitas Aura Map. Maximus Gravitas. Jah. Aga jah, nii, proovime kõik koos nüüd minu järgi. Maximus Gravitas Auramap. Oh, kuule, midagi vist toimub. Kuule, map avaneb vist meie kõigi silmades. Ma näen küll juba seda. Ilus, ilus, ma näen, kus me oleme. Väga kõrgelt. Väga kõrgelt. Aha, nii et me avasime selle linnusilmad. Linnusilmad, jah. Ütleme selle kohta siis nemad, jah. Siis, aga jätame praegu seda keda siia siis, et... Osun küll, et see ongi, mis hoiab teda töös, et kui me võtame ära, siis jällegi rohkem ei näe. Aga... Aga vaadake, nagu ta siia ka. Kaitseks. Selles võttes, et meil on vaja see kuidagi ära kaitsta, et nagu ma aru saan, teil on siin tumedad jõud. Äkki nad tahavad oma kasuks seda kasutada. Kas sul on mingi idee selle kasutada? Idee? Mul on tunne, et nad algselt võibolla proovisid selle... Vaata, siin on mingisuguse suure koletise mingi nägu nagu... Poolidest. Kas nad üritasid midagi teha sellega ka või? Ma ei ole päris... Mis asja? Keepikuidu esimene. Jah, tundub küll, see olevat mingisuguse... Ärme veel lähe. Iidset necromancer spelli. Väga iidne mingi... Kontide skelet. Ärme veel lähe. Äkki see on necromancer spell. See meenutab kergelt. Ärme veel küll. Ma ei lähegi kuskimis. No jah, praegu me ei tea selle kohta vist midagi, eks ole? Jaa, ma arvan, et see on ohutu. See, mida me leidsime, on tasutud meil. Ta on ammu suurendu paistu. Jah, selles mõttes jah, et ta on ohutu. Sissekäigu, kus me tulime, me peame selle kuidagi kinni, siis kuidas mõtlen, ära blokeerima tsemendiga. Kuule, see on hea mõte. Lähme toppime. Lähme paneme siit kinni kuskil. Kuule, seal üleval on midagi. Aga see viib äkki tagasi lossi või sinna... Ja ka siin nurgas on kuulda veel mingite tüüpide hääli, nii et see on vist omingi ruum kuskil või? Aa, näete, jah, see tuleb tagasi siia. Aa, eriti hea otsede. Taga on meid. Eriti hea otsede. Kellegil Flint & Steel on või? Mis sa tahab maja põlema panna või? Jaa! Ärge igasugust põletage seda, siin võib olla igasugused raamatuid ja asju, mis võib olla keebikuidele ja üldse meile kõigile kasuks tulema. Okei. Ärge veel tuld otsa, pange siia. Eks ma tulen veel siia tagasi sellesse maija ja sinna maa-alusesse skulgi alasse. Ja vaata siis, kas ikka see mäpi mana värk ka töötab, on ju? Jaa. Aga olgu, selge, siis on praegu võime laiali minna.
Mul on üks asi, no, mida videos peab nägema. Mitsi. Mis asi? Seda on tõesti vähe videos näha. Aga Octoman on su siia maailma toond. On toonud. Kui sa saad endal mingisuguse püsikoha valmis, siis anna mulle teada. Ikka, midugi. Olen juba leidnud ala ja on juba materjalide kogunemine alanud ning peagi hakkab ka ehitus pihta. Paneme peo püsti nüüd. Kus on muusika? Kus on joogi? Ma tahan ka tulla. Tavai nähtamatu. Show what you got. Yeah, istume siia maa. Oh jah, see on ikka õige pidu nüüd. Ma ootan ikka veel freestyle. Mis asi on? Okei. Mis kinna läks nagu klaasist? Tšekki seda, ma olen mängus sees. Tunnen ennast nagu mängumäes, kui jälle tasult mängu teen, peaks vaatama, et ma ei närbu veel. Skille mul täna on tohutult, et enam ei kõndin kadedad. Tegele millega muuga ja siis oledki kohe palju lahedam. Kui enam ei soovi olla märk klaud, siis soovitan hoida muga vahemad. Oma jagud on neist, kellel on suhted minuga jahedad. Nice, väga hea. Super. Kõik plaksutage. Plaks. See ei tule läbi küll mikrist, aga ma plaksutasin. Aga ma liigun tagasi oma lossi ja üritan aru saada, mis värgi selle vana klotsiga on.